le peuple. Sous son Je suis Sifa, une orpheline dans une petite ville africaine. Chaque jour, je me réveille avant le soleil pour commencer mes corvées interminables. Sifa, assure-toi que mes vêtements soient impeccables. Et n'oublie pas de préparer le déjeuner. J'ai les mains à vif à force de frotter, le dos courbaturé à force de me pencher. Ma chère, ne perds jamais espoir. Ton dur labeur sera récompensé un jour. Ces paroles réchauffent mon cœur, mais la cruauté de mes demi-sœurs s'intensifie. Sifa, comment oses-tu te reposer avant d'avoir fini notre travail? Pourtant, même si les larmes coulent, je garde espoir. Ma persévérance mènera-t-elle à un avenir meilleur? J'y crois. Dans un petit village africain, la journée de la jeune Sifa commençait avant le lever du soleil. Ses tâches étaient interminables, mais Sifa affrontait chaque besogne avec une tranquille détermination. Tandis que ses demi-sœurs menaient une vie d'oisiveté, les journées de Sifa étaient remplies d'un labeur incessant. Pourtant, chaque jour qui passait voyait les compétences de Sifa se développer, ainsi que sa force tranquille. Approchez, approchez. Notre prince cherche une épouse dotée d'habileté et de vertu. Le village bruissait d'excitation, alors que les familles préparaient leurs filles pour le défi royal. Le défi du prince commença, une épreuve d'habileté et de caractère pour trouver une reine digne de ce nom. Alors que les jeunes filles échouaient les unes après les autres aux épreuves du prince, l'espoir commençait à s'amenuiser. Le destin intervint alors que Sifa, oubliée et non préparée, fut appelée à participer. À la surprise générale, les années de dur labeur de Sifa l'avaient bien préparée. Dans un tourbillon d'événements, Sifa passa du statut d'humble servante à celui de reine bien-aimée. La véritable force ne réside pas dans le pouvoir, mais dans la bonté et la résilience. Grâce à celle-ci, même les plus humbles d'entre nous peuvent atteindre la grandeur. Le royaume de Kilinga n'avait jamais connu de reine comme Sifa. Elle n'était pas seulement belle, mais aussi sage, bienveillante et travailleuse. Les compétences mêmes qu'elle avait acquises dans l'adversité l'aidaient maintenant à diriger le peuple. Sous son règne, les cuisines du palais étaient emplies du doux parfum des repas bien préparés. Les cours scintillaient de propreté et l'esprit d'unité se répandait dans tout le royaume. Mais au-delà de cela, Sifa avait le cœur sur la main. Elle visitait les pauvres, aidait les malades et travaillait sans relâche pour s'assurer que personne dans le royaume ne se couche le ventre vide. Un an après son accession au trône, une grande famine frappa Kilinga et les villages environnants. Beaucoup de dirigeants avant elle auraient cherché refuge dans leur richesse, ne garantissant de la nourriture que pour la maison royale. Mais Sifa était différente. Elle se souvenait de la douleur de la faim et de la souffrance. Elle ne laisserait pas son peuple périr. Sifa prit les choses en main. Elle organisa les réserves de nourriture, envoyant des soldats dans les royaumes voisins pour échanger des céréales. Elle fit appel aux meilleurs agriculteurs pour enseigner de nouvelles techniques afin de rendre la terre aride à nouveau fertile. Elle alla même elle-même dans les champs, travaillant aux côtés des villageois, les inspirant à garder espoir. Lentement, sous sa direction, le royaume commença à se rétablir. La pluie revint, les champs verdissent et le peuple se réjouit. Pendant ce temps, loin de là, dans un petit village, la belle-mère et les demi-sœurs de Sifa souffraient. Lorsque la famine arriva,
elle n'avait aucune compétence pour survivre. La richesse sur laquelle elle comptait autrefois avait disparu. N'ayant plus rien, elles décidèrent de se rendre au palais pour implorer la clémence. Elles ne savaient pas que Sifa, la fille qu'elles avaient maltraitée, était celle qui avait sauvé le royaume. Lorsqu'elles arrivèrent aux portes du palais, elles étaient faibles et fatiguées. Elles tombèrent à genoux devant le gardien. « S'il vous plaît, laissez-nous parler à la reine. Nous n'avons nulle part où aller. » La reine ne rencontre pas n'importe qui. Qui êtes-vous? Nous sommes sa famille. Ce sont nous qui l'avons élevée. Le gardien fut stupéfait. Il avait entendu l'histoire de la reine. Il savait ce qu'elle lui avait fait. Après tout ce que vous lui avez fait, vous souhaitez la voir maintenant? Nous ne méritons pas sa bonté. Nous sommes prêtes à être ses servantes si seulement elle nous permet de rester. À l'intérieur du palais, Sifa était assise sur son trône d'or, écoutant les préoccupations du peuple. Lorsque le gardien vint lui murmurer que sa belle-mère et ses demi-sœurs étaient dehors, elle ressentit une vague d'émotion. Elle ferma les yeux et prit une grande inspiration. La fille qui avait autrefois souffert de leur cruauté était maintenant la reine. Elle avait parfaitement le droit de les refuser, de les laisser souffrir comme elle l'avait fait autrefois. Mais Sifa n'était pas comme elle. Elle avait appris que le véritable pouvoir résidait dans la bonté et le pardon. Elle se leva et marcha vers la porte. Lorsqu'elle sortit, la belle-mère et les demi-sœurs eurent le souffle coupé. Elles pouvaient à peine en croire leurs yeux. La fille qu'elles avaient autrefois traitée comme une servante se tenait maintenant devant elles, vêtue de vêtements royaux, parée de bijoux en or et rayonnant d'une grâce qu'elle n'avait jamais vue auparavant. Reine Sifa, nous ne méritons pas votre pitié. Mais s'il vous plaît, pardonnez-nous. Nous ferons tout pour prouver que nous avons changé. Vous n'avez pas besoin d'être mes servantes. Vous êtes ma famille, et dans ce royaume, personne ne souffrira comme j'ai souffert. Vous resterez ici, non pas comme des servantes, mais comme mes invitées. Des larmes de gratitude coulèrent sur leur visage tandis qu'elles embrassaient Sifa. Elles n'arrivaient pas à croire à la bonté dont elle avait fait preuve. À compter de ce jour, elles changèrent. Elles travaillèrent dur, apprirent les valeurs d'humilité et de bienveillance, et servirent le royaume de toutes les manières possibles. Sous le règne de la reine Sifa, le royaume de Kilinga prospéra comme jamais auparavant. On se souvint d'elle non seulement comme d'une reine, mais comme la plus grande reine de tous les temps. Une reine qui avait transformé ses souffrances en force et qui avait enseigné au monde le véritable pouvoir du pardon.